Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja asé ziyán news iriya, news hísafe Gambiyar zibá niki Justice Minister asé iri, Abubakkar Tambadu zibá asé, toi ibá asé beci kúci óiye. Ibá beci kúci óiye de, ibár ziyán case, case yíanor mazé ibá muúmikká zai fare de tolla, UN court e de asé order ziyán niki Bormalla buli yóre diye, Rohingya koumore genocide ottu basaibálla, genocide nogoríbálla, ziyán niki order nama diye, yíanor zoriya de asé Rohingya representative ore de asé, adda háiyore de asé, cúkuriya goríyore, Abubakkar Tambadu ye de asé Los Angeles Times e yíanore news yíanore publish goijjé. Toi yían de asé tará beci kúci zahir goijjé, tará de asé case, zehón ekkán case or mazé zodi tará zite dóile, tarár de asé positive muúmikká bála dahá za dóile, tará de asé yíanor mazé kúci zahir gore. Toi hísafe íbaye kúci zahir goijjé aijja. Yar baade ziyán news iriya yían de asé Bangladecóttu news yían publish goijjé, BD News e. ICJ rulings on Myanmar Rohingya victory for the humanity, say Bangladesh Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin. Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momin e kúci óiyore ziyán niki ICJ r case yíanor mazé Rohingya ókkolor victory óiye de, Rohingya ókkolor de asé ekkán victory mani beci bála de asé positive óiye de yíanore de asé híbaye kúci zahir goijjé, yían Rohingya ókkololla ekkán victory, beci dhoóñr de asé ekkán victory óiye, dhoóñr kamiyabi, dhoóñr zit hásil goijjé. Toi etolla íba de asé kúci zahir goijjé. E ziyán niki case Bormalla óiye, yíanor zoriya de asé Rohingya ókkole insáf faibo de yían de asé acá gorér. Ei hísafe íbar de asé háñci kúci goríyore íba de asé reporter ókkolore de asé hotá hoiyé, yían de asé ekkán victory, zendilla Rohingya ókkolor victory óiye, endilla Bangladece yó de asé acábadi gorér, yíanore aró muúmikká bála óibo de, yían dahá za de, ei hísafe Doctor A K Abdul Momin e yó de asé kúci zahir goijjé. Toi ehón ziyán statement tula giyé, yían de asé The Gambia Justice Ministry ttu de asé statement neelaiyé, statement or mazé tará clear gorí diyé de, aijja ziyán ICJ ye de asé order nama neelaiyé, ar de asé Gambia ye goijjé de case ore de asé accept goríyore case yían soli faribó de yíanore confirmation goijjé, confirm gorí diyé, yíanore de asé Gambiyar torfóttu welcome goijjé, ar thanks zanaiyé. Yar baade Gambia ye de asé ze niki provisional measure de asé maiggé, ze sóon maiggé intu de asé maximum de asé fura óiye de yíanore Gambia kúci zahir goríyore welcome goijjé. ICJ r de asé decision ore de asé welcome goijjé. Ar Gambia ye hoódde ki buli hoilé, Gambia de asé fura othor de asé tará de asé fura beci mozbutir sáte tará strongly de asé tará follow gorér. Zedún niki court or mamala ar de asé report ókkolor mamala Gambia ze honó time ot, ze honó woktor mazé furafuri de asé zin zin zorurot inor dibolla tará toiyar asé. Muúntu zaiyóre ziyán niki ICJ r ze order nama Bormaye no mane de óile ICJ ttu de asé Security Council ot dibo de héçe, héçe yó Security Council e de asé bála active role kelaibálla buli Gambiyar torfóttu request goijjé. Ar Gambia ye de asé uáno hoi diyé de ki buli hoilé, UN Security Council, ba kula somagar zibá niki maha Luncure asé, Luncure Council mazé eriya, Luncure Council mazé zodi uçé de óile, Bormaye zodi borabor no goré de óile Luncure Council mazé Gambiyattu de asé ICJ ttu zendilla foóñsaibo, endilla Gambia ye héçe yó zaiyóre mamala yíanore zendilla gorá foré endilla goríbolla full toiyari asé de yíanore Justice Minister e aijja de asé statement neelaiyóre tará kúci zahir goijjé, statement neelaiyóre yíanore clear gorí hoi deháiye. Hoódde ki hoiyé, Gambia also welcome the court's notifications of its orders of provisional measure to the United Nations Security Council. Zodi Gambia ye ehóno ziyán mamala yían óiye de UN or court. Yían ziyán niki ICJ asé, yían ICC, ín beggún UN or court. Toi ínor zedukkún decision loibo, ínor mamala óiye de UN or mazé tará, taráttu brief gorá foré. Taráttu copy ókkol UN or mazé foóñsa foré. Toi UN e ínor uore óiye de báfe. Toi endilla Security Council or mazé zodi next time or mazé za foré de óile Security Council ottu de asé bála óiye de positively de asé endilla role, endilla de asé bála aibálla, yíano de asé tará clear gorí request gorí hoi dahaiye. Toi Article 4(2) loiyóre de court status or de asé Gambia ye hoódde ki buli hoile, court or ze order yiánore de asé UN Security Council e borabor goríyore, endilla gorí, court e zendilla faisala diye, endilla positively tara de asé maintain resolution nalai fare de. Court ottu, UN Security Council ottu de asé action loibolla Bormar uore endilla rastat zaibolla yiáno. Kiyólla Bormaye inore ekkano manibo de, ekkano goribo de yián biccác nai. Hétolla agebare ICJ ye de asé Security Council or maze foóñsaiballa adda. Ar de asé Gambiar lawyer forum, legal team tara ze niki Gambiar Justice Minister Abubakar Tambadou ye ze niki line loiyóre zar, ibar maze tara de asé ICJ ttu de asé Security Council foijjonto tara de asé mamalare de asé age loi zaibolla, ikka mumikka loi zaibolla tara de asé fully endilla toiyari, ar de asé yiáno request goríyore de asé court ore de asé hoiye, ar de asé Security Council ore de asé icara gorí diye diriya. Toi Gambiar de asé Justice Minister, ar de asé, e de asé Banjul, Banjul uttoriya, Banjul mani Gambiar de asé rajdhani ziyán asé, yiánor nam Banjul. Toi Banjul uttu de asé, tara de asé statement yián nelai yián hoódde riya. Toi yar maze statement ziyán tula giyé riya Bormar Aung San Suu Kyi de asé ehón statement nelaiye. Statement nelaiye de de asé ICJ ye ziyán naki International Court of Justice ottu ze niki provisional measure de asé aijja order nama diye Bormare manibolla buliyore hoiye. Toi yiánor de asé oppose goriyore Bormaye de asé itara statement nelai diye Aung San Suu Kyi ttu. Aung San Suu Kyi hoódde ki Gambia ye ze case an tuille yiánore ICJ ye ziyán niki International Court of Justice e accept gorí loiye de yiánore kissú hoódde human right activist oddo kissú organization e hoódde propaganda saraiyore hoódde Bormar bámmutti goríbolla tarar innocent dec ókkolore, atefacor dec ókkolore de asé nam hóraf goríbolla, Bormar talukat hóraf goríbolla hodún propaganda goráiyore de asé ekkán mamala ré goijje. Ar ziyán niki hoódde añára decor maze inquiry commission ziba banaiyi, Independence Commission of Inquiry, híbaye genocide no fa. Kiyólla ICJ ttu hotá hoiye de ere, ICJ r judge e de asé hotá hoiye de president e, yián genocide nam luwa za, nam, genocide or nam luwa za en hoiye. Zeddún niki fact finding mission or report oddo, UN or General Assembly report, tarar ze statement, in loiyore de asé, genocide or nam luwa za, intent genocide, genocide or bútore gole, genocide or case solibo, en hoiye de yiánore Bormar Suu Kyi ye helaf goriyore hoódde ki buli hoile, añára decor Independence Commission of Inquiry ziba asé, híbaye genocide lot no fa, híbaye war crime lot faiye de. Toi Bormaye war crime diyore genocide ottu basibolla, ICJ ttu basibolla saádde, iye yiánore Rohingya koum, huciyar Rohingya koum, Bormaye ICJ r case ottu Bormar zeddún sompotti asé, in foijjonto besi Rohingyar malor oddo zanor hótifuron diya foribo de. Rohingya koumor safety oddo security, Rohingya koumore citizenship diya foribo de, inor dore aijja de asé Bormaye genocide case ottu neeliyore, daiyore, war crime ot dibolla duniyaire de asé toca dahádde. Hé, nize nize banaiye de uggwá inquiry commission diyore, zibar hono legitimacy nai, ziba hono international standard no, ziba tara nize foisa di corrupted goijje de, héndilla foisa hori diyore banaiye de uggwá commission, híbare loiyore Bormaye de asé bahaduri oddo duniyaire de asé master game kelaibolla buli ze uggwá plan goijje, híbare reject gora za, Aung San Suu Kyi r statement ore reject gora za. Rohingya koume honor time ot zendilla zar, tuáñra fuañti fuañti ICJ r ze niki provisional measure or maze ze ze niki order nama okkol goijje inore practically Arkan state or Rakhine state or maze ground level ham gori, Rohingya koumore citizen óite cúru gori, full fledged citizen óite cúru gori, zin zin niki ICJ ttu hoiye, hín joldi ttu joldi gor, noile hanot dóri tuáñrare International Court of Justice or maze tuáñrare duniyair muúntu nizaiyore tuáñrare fáñcir rosid dibo, tuáñrare azibon jel dibo de ICJ. Hétolla hoóidde, Borma koum, aijjó buzibálla kucíc goró, tuáñrar master plan, tuáñrar blame game, duniyai ar fúnibálla nosar, ICJ fúnibálla nosar, tuáñrar liar iyé de tuáñrar classic master game ore de asé bon gorí, practically ham goríbálla kucíc goró, duniyair muúntu Noóile Bormar mazé 100ttún aró bec organaizécone esthetment nelai hoódde ki añára ICJ loi así, añára Bormar hélafor mazé tíyai. Aijja tuáñrar pablik Borma koum ICJ re saport gorér, Gambiyare saport gorér. Tuáñra basi no faribá, Zonota Suu Kyi ek nombor ek jenosaidar, the terrorist, basi no faribí. Ehónor ziyán esthetment, yián de asé Buruk, Buruk hoilé Burmese Rohingya Organization UK, Burukor torfóttu de asé immediately de asé press release goríyore de Híkor mazé asé de ICJ, International Court of Justice, World Court ottu ze ekkán order nama provisional measure de asé, Borma koumor uore Bormar governmentolla buliyore lamai diye, yiánore welcome goríyore, ICJ r de asé decisionore de asé welcome goríyore, de Gambiyar high hard working ore de asé cúkuriya goríyore, tara de asé press statement nelaiyore de asé, ehón zendilla ze procedure loiyore de asé, mumikka court e zar, Toi mustakbalor mazé aró bála goríbolla, ar court ottu ze niki mamala Borma, Bormaye de asé mamala inore no mane dóile ze niki UN Security Council ot foóñsa foribó, ére foóñsaiyore Bormar uore action loibolla, yián de asé Buruk ottu clear goríyore tarar statement or mazé hoi de háiye. Ki hoiye? Hoódde zodi e háttar mazé yó de asé ICOE buli hoiyore tara nizosso uggwá commissionor de asé bua de false de asé report ókkol, violence report ókkol loiyore, zin niki duniyaire blame dahar, Bormaye endilla monmazi gore de, e inore de asé. Ki hoiye? November, last November or mazé file goijje de universal jurisdiction case yián niki Argentina r mazé Buruke goijje, yiáno military or de civilian leadership or uore, yiánoro ki óibo? Genocidal act against the Rohingya, Rohingya koumor uore genocide gorí de, yiánor ekkán de asé zolti aibo, yiáno de asé Buruk ottu hoi de háiye. Ar Buruke hoódde ki, toi ar UN Security Council ore yó de asé warn hoiye de Buruk ottu ki buli hoile, mamala zodi yore ICJ ttu Bormaye no mane dóile ICJ Security Council ot foóñsai dibo. Ére foóñsaile héçe de asé insán duk fadde insánor zindigi loiyore no kélaiyore de asé sóiyi hókor uore de asé rayet do ar resolution nelaiyore Bormar uore action loibolla yiáno Buruk ottu de asé request goijje. Ar de asé Burukor ze statement yiánor mazé Buruke warn hoi de háiye de ki buli hoile, Burukor president Maung Tun Khin ziba asé, iba de asé nizor e ICJ de híkor mazé ICJ court or bútore, court room or bútore goliyore, nizor suke saiye, nizor hane fúinne, nizor de asé bála hane fúinne, bála suke saiyore, nize de asé kúci zahir goijje, ar de asé ICJ r de asé judge ókkolore cúkuriya zanaiye, ziyán ekkán hók, hók hísabe de asé niliyaibolla, ar yiánore de asé tarattu cúkuriya zanaiye. For immediate release 23 January r mazé kiyólla International Court of Justice e ziyán niki ruling, ziyán niki Rohingya koumor right olla de ze ekkán decision loiye International Court of Justice e. Toi Burmese Rohingya Organization UK torfóttu hoódde ki aijjar din iba de asé uggwá dhoóñr din, uggwá landmarks, ar de asé iba de asé historical day, ibare de asé Rohingya koume insáf faibar rastat oddókottu aró bec de asé fari di félaiye, mumikka insáfor rastar mazé Bormar genocider ókkolore aníbolla de asé hañsé oren hoiyore hoiye uwá. Toi Myanmar, Bormaye, Bormare de asé UN Security Council or zoriya de asé ICJ r itself, Bormaye zettót mazé yián no manibo, UN Security Council ottu yiánore Bormar uore action hámaka lowa foribo, en hoiyore tara barbar gori request goijje yián. Kiyólla ehón Rohingya koumor aijja 23 tarik, aijja order nama nelaiye, aijja 23 tarik lotiyore uggwá Rohingyar uore zodi Bormar government, Bormar military, Bormar honó átiyar dóraiyé, uggwá zodi fúlor suar bari maijje de óile Rohingya koum fúañti fúañti híbar action Borma government or uore ICJ ttu foribo, tuáñra yiánore clear gori hoi de hái. Añára Rohingya Right Team Organization, Rohingya Right Team ziba asé eriya, ibattu foila cúrur mazé de asé mozlum koumore de asé cúkuriya gora zar, ze koume insáfolla buliyore de asé aijja 70 bosór dóriyore de asé duniyait doroza baijjaiye, e koume de asé insáfor oddók fotót giyé goi de, yián de asé ekkán dhoóñr Allar meherbani. Toi Rohingya koumor kurbani diya, Rohingya koumor zuddo jihador zoriya aijja eddur foóñice de, añárar activist ókkolor miyannot, añárar fura mozlum koumor mehénnotor zoriya aijja eddúr foóñsi faijjé dé, yíanolla añára Rohingya Right Team e dase cúkuriya adai gorír beggúnor. Ar yar baade zaiyóre Gambia hoódde ziba ICJ mazé kes tuille, Gambia Musulman Western African ekkán dec, yíanottú ziyán niki ekkán Rohingya koumore átot loiyóre ze ekkán kes tuliyóre aijja dase eddúr foijjonto nigiyé, taráre cúkuriya gorír. Ar already añára dase taráre cúkuriya gorí daháiyo. Yar baade zaiyóre OIC, ze Gambiyar fisóttu OIC dec ókkol, taráre añára dase cúkuriya gorír. Yar baade zaiyóre the ICJ, International Court of Justice, ze judge ókkole dase Rohingya koumor favour or mazé tará dase aijja hotá hoiyé, tará rai diyé, tará dase order nama diyé, yíanore añára dase hás gorí congratulations, ar dase taráre appreciation gorí. Ar endilla añárar activist ókkol, añárar mehénnot goróiya báiyain ókkol, añárar zoddozahad goródde, Europe, America, tará doroza baijjádde, ze report tuli anódde, añárar bóinain ókkol, báiyain ókkol, ze tará mehénnot gorér, taráre añára cúkuriya gorír, taráre añára hár woktór mazé añárar dase dilottú tarálla añára cúkuriya gorí. Ar endilla zeddúggun baf báiyain ókkol duniyair mazé dase bála hóborolla bóli acá gorí táke, taráreyo añára cúkuriya gorír, taráreyo añára dase koumor uggúa dase hard worker hísafe dase ar koumolla bála mehénnot goróiya hísafe taráre añára cúkuriya gorír. Ar Rohingya Right Team hoódde ibár uggúa rule and regulation loiyóre añára hár woktót, hár time or mazé dase añára koumor ekkán sóiyi, positive, bála ekkán dase rastaré koumore daháibolla añára kucíc gorí. Héndilla añárar working team Bangladecór ground ottu ham gorér, héndilla Bormat asé, héndilla fura world or mazé asé, Rohingya Right Team or dase working team or báiyain ókkol, ze working team or añárar dase member ókkol así, añára dase beggúne kucíc gorí, zoddozahad gorí, koumor ekkán bála rasta, koumor ekkán bála rasta dahái dibolla, koumore sóiyi jiníccán dahái dibolla añára kucíc gorí. Toi onorar sát, onora fúnodde tolla, onora sát dodde tolla bóli añára farir, añára alhamdulillah zeddúr fari eddúr kucíc gorír. Incáallah onorar sát añárattú bicí zorurot, onora sát dór diyó zaiba incáallah, muúmikká aró di zaiba bóli acá gorír. Onorare dase sát loiyóre añára incáallah muúmikká aró dase noddor mukabela ókkol goríyóre añára dase koumi hamore muúmikká zeddúr fari eddúr loi zaibálla kucíc gorír. Alhamdulillah, Allar bentahá cúkuriya. Toi onora hás gorí beggúne dase buzí faijjó bóli acá gorí.